Hi guys, sakantiko rimchaksotaia angni gitalgipa video-na. Nigiminade da·alde anga mijalo, mijalni angna propose ka·gipa manderangko anga na·simangna mesokataba. Nigiminade ua mesokatgipao na·simangni comments-na, na·simangni sing·atanina, na·simangni kra krajako aganatanina anga da·alde na·simangna aganchakna am·enga, na·song knae ra·angbo mo. Nigiminade ia aganenga saksa. Gnigipade krajabi, skanggipasa kra inenga. Mitela mo, nang·ni aganatanina mitela, angaba an·tangba skanggipakon kraide nikade nikengaro anga an·tangba. Nikemina nang·ni agandapataniba mitela mo. Aro saksa aganenga. Sakgnian kraja ine aganenga. Mitela jong nang·ni aganataninaba sakgnian krasangjana, aiao duk ong·a sakgnian krasangjade. Sakgnikon mikchasangjaoha mo sakgnian krajaode. Krajade mikchajaoha sakgnikon, mitela jong nang·ni aganatanina. Jara aganskaenga. Namkala sakgnikon ra·ebo nakenga. Aiao, jojong sakgnikode ra·jawa angade. Badigi sakgniko ra·gen, gipin jatrangsa sakgni sakgittam ra·a, A·chikrangde sakgni sakgittam ra·jaba. Saksakoa choice ka·e aganpaibo, meke sakgniko ra·ebo ine agana. Mitela jong, anga sakgniko ra·jawa. Bijli Raniba maiko aganatenga, sakgnian krajana. Aiao, nono na·ra meke agana. Sakgnian krajana ine agana duk man·aijok. Komse kom saksade, wow, saksa krabi ine agana ong·achim. Sakgnian krajana nigimin duk ong·aijokode. Acha nono jeba ong·bo mitela nang·koba nang·ni aganatanina. Sakgnikon ra·srangjaoha mo, saobara sakgniko ra·ebo ine agana, saobara sknigipa kra ine agana, saobara skanggipa kra ine agana, saobara sakgnikon ra·srangaibo ine agana. O, na·songan name tik tak agana man·ja, unigimin sakgnikon ra·srangjaojok. Eming da·alni video-de san ong·aigenok, na·songni sing·anirangna aganchakata sing·aia, dikemina da·alni video-de san.